Bo ta diferencia di opinion cu Minister Rocco Chong, con bin? Wel, pa cu e opinion eigenlijk no ta diferencia riba dje, pasobra locual ta pasando ta lastimamente e nos colega a fayece despues di 10 aña ta combatiendo e cancer. Anto e cancer a wordo ocasiona supuestamente den e edificio di e ex warda di polis na Oranjestad, cu ta Wilhelminastraat. Anto e edificio ey ta den un estado asina deplorabel, no ta tin mantencion suficiente, airconan dado momento a stop di traha. Anto ya, blijkbaar ta tin asina hopi schimmel ey, cu no solamente un colega, pero at least cuater colega a haya cancer na e mesun lugar, na nan garganta. Anto mester bay afo pa tratamento. Nan dokter nan a indica cu ta e schimmel por ta e causa di esey. Experto nan a indica cu ta schimmel por causa e tipo di cancer nan aki. Kico señor Molina ta sinti ahorita tambe? Bo ta sinti ahora cu kisas e polis ta pensa cu nan lo por a spera mas un minister cu ta a fungi e funcion di polis, cu tabata carga petje di polis, y ta den discusion tambe den media ahora cu si el a lubida su petje di polis. E discusion aki no ta kisas yudando tampoco na fomenta mas orden of kisas mas paz den e discusion. Wel, ami ta kere sigur no a lubida su petje di polis. Once a cop, always a cop, no ta bay perde e gevoel y nunca. Locual mi ta ripara si, ma papia cu ne over di esey, ma papia cu colega nan over di esey, cu mi ta ripara cu su énfasis, ja, tin dos cartera, no? Husticia y social, cu su énfasis na momento aki ta hopi riba e area social. Cada polis tambe a menciona e hecho cu nan ta coriendo kisas den auto nan cu no ta adecua. Aki nan tambe minister a reacciona cu e situacion ta des locual ta ley di KPA. Den e caso aki, locual mi a comprende ta cu e auto no ta tin un airbag. Op zich esey no ta haci e auto unsafe, no? Un preocupacion mas grandi cu eigenlijk ami tin pa cu locual a sucede y cu locual a sucede mas biaha den pasado ta ora un colega ta overworked. Osea, e double shift nan cu ta wordo traha. Anto no un, dos, tres, pero mas double shift cu no double shift den un luna, cu ta causa eigenlijk cu tin un cansancio den e coleganan, cu no solamente nan no por produci, nan no por duna e servicio optimal nan na pueblo, pero hasta e por forma un peliger pa nan mes, pa nan salud, pa nan famia, y si nan ta den trafico, e por forma un peliger den trafico tambe. E di dos ta, ja, e klasnan di polis mester wordo amplia. Mester bin mas polis, klasnan di polis pa e coleganan cu ta actual haya un reinforcement cu ja, nan por carga e peso cu tin pa cu pueblo di Aruba hunto. So no tin suficiente polis. E pregunta tabata ayera tambe di sindicato di polis cu si señor Molina lo para banda di polis of banda di minister Chong. Ami ta sinti si cu nos minister ta tumando accion. Mi ta prefera cu nan wordo soluciona ayera y no awe. Klasnan un hopi importante, 2 aña, berdad, financiero, pandemia, tin tur sorto di motibo, pero esey no ta kita fo cu nan mester wordo soluciona, cu mester tuma accion pa cu nan. Y e unico manera cu por yega na e solucion nan ta keda comunica cu otro. Dus e accion, goed, geen probleem. En ken su banda mi ta para? Ami ta para na banda di pueblo di Aruba, ami ta para na banda di seguridad di Aruba. Y pa cu esey, mi mester yuda mi coleganan pa nan den nan bisa den nan lucha, pero mi mester tambe sostene e minister den su accion nan, den locual e mester pa wordo haci. Dus ami ta na banda di pueblo di Aruba y seguridad. Mucho di desconfiansa, mucho vergezocht? No, mi no tin motibo pa esey, pasobra minister ta tumando accion. Y nogmaals, mi ta prefera pa e solucion bin ayera, pero e ta moviendo.